Praegu õpib Lätis kokku alla 12 000 välisüliõpilase ja nende arv on viimase 10 aastaga peaaegu kahekordistunud. Hinnanguliselt on nende panus Läti majandusse eelmisel aastal märkimisväärne, ligikaudu 400 miljonit eurot ehk alla protsendi sisemajanduse kogutoodangust. On kindlaks tehtud, et Euroopa tudengid Lätis kulutavad eluasemele keskmiselt 520 eurot kuus, Aasia riikide tudengid aga 200 eurot vähem. Erinev on ka igapäevaste kulutuste suurus. Euroopa tudengid panevad erinevateks kulutusteks kõrvale keskmiselt 420 eurot kuus, Aasia riikide tudengid aga vaid alla 300 euro. Viņam vienkārši mazāk pirktspēja. To mēs varam redzēt pēc IKP. Tad kaut gan tā ir tā vidusšķira, kas brauc šeit. Tā vidusšķira Indijā, piemēram, nav tik maksātspējīga kā vidusšķira, protams, Ziemeļvalstīs vai Vācijā. Un tāpēc tā daudz lielāka pievienotā vērtība gan studiju maksu ziņā, gan arī skatoties uz izdevumiem, cik bieži iet tusēties, piemēram, cik naudiņu atstāja Peldielā, Vecrīgā, noteikti tie Eiropas studenti. Praegu on Lätis iga 4. välistudeng Indiast ja nende arv läheneb 3000. Järgmisena tuleb Usbekistan, kust on veidi üle 1000 üliõpilase. Lätis õpib umbes 900 Ukrainast, Saksamaalt, Rootsist pärit noort ja alla 700 Sri Lanka kodaniku. Soomest ja Venemaalt tuleb alla 500 üliõpilase, kuid teiste riikide üliõpilaste arv on Läti ülikoolides 200 ringis või isegi vähem. Reiz jāsaka tas, ka studiju izvēle ir gana komplekss process. Kā rāda zinātnieku veiktie pētījumi, Latvija ļoti bieži būs vismaz 2., ja ne 3. izvēle ārvalstu studentiem. Mums ir jāceļ arī, protams, visiem kopā kvalitāte tam, ko mēs varam piedāvāt no Latvijas, lai mēs konkurētu par Eiropas valstu studentiem. Šobrīd tas reāli izdodas tikai medicīnas un veterināru medicīnas studiju programmās. Eesti kogemustest välistudengitega räägime Tallinna Tehnikaülikooli näitel, kus veel 5-6 aastat tagasi oli sisseastumisel väga suur tung Pakistani, Iraani ja Nigeeria kodanike poolt. Tänaseks on see muutunud. Tallinna Tehnikaülikoolis õpib hetkel 9100 üliõpilast ja nendest siis circa 10% on välisüliõpilased, kui me vaatame bakalaureuse ja magistri taset. Ja kui me vaatame viimase aasta vastuvõttu, siis esikolmik oli Soome, teisel kohal oli Ukraina ja 3. kohal oli Aserbaidžaan. Aga kui me vaatame 5 aasta tagust aega, siis Soome oli endiselt esimene, aga selle esikolmikus olid Pakistan, Iraan ja kohe kannul Nigeeria. Ent siis hakati rohkem tähelepanu pöörama tudengikandidaatide akadeemilisele võimekusele ja olukord muutus. 5-6 aastat tagasi oli meil Tehnikaülikooli väga suur tung nendest riikidest, aga Tallinna Tehnikaülikool võttis vastu otsuse, et me väga valime siis akadeemilise võimekuse järgi välisüliõpilisi, keda me vastu võtame ja ma võin öelda, et Tallinna Tehnikaülikooli vastuvõtu lävendid välisüliõpilast on Eesti ülikoolide võrdluses kõrgeimad ja peale siis selliste rahvusvaheliste SAT ja GRE testide lisamist vastuvõtu nõuetesse on ka see riiklik siis statistika natukene muutunud. Aga ikkagi eksootilistest riikidest tudengid armastavad Eestit endiselt. I managed to find this, Tallinn University of Technology, and this is where I found it. I love their overall feeling here, their overall benefits. They are very open. They're basically, in a nutshell, they have more benefits, and I would say that I did not make the wrong choice. I love it here. Everything here is great so far. I've always wanted to study European law as well as international law, and I've always wanted to study in Europe. So I looked at a lot of universities. I looked at Spain, I looked at Germany, but they did not give this particular course. And then a friend of my father's, he suggested that you should look at Taltech because it does have a lot of, courses and opportunities. And then here I am.